Para mí el amor es todo. Me gusta mucho cuidar a la persona que quiero, pareja, amigos, familia. Para mí el amor es algo bastante grande. Merce, a ver, es extrovertida. Tiene su vida, no depende de mí. O sea, le gusta estar conmigo, pero es muy independiente y eso a mí me encanta. Poder ser yo y ella. Que no depende de una persona de la otra. Aporta templanza y que ponga los pies en el suelo, porque la verdad que yo soy un poco loca y él, aunque parece que me tira para atrás las ideas, pero en realidad pues me hace entrar en razón. Me caso con Merce porque quiero vivir con ella. Soy feliz. Yo al final lo que quiero es seguir la vida que tengo. Vivir con ella, con la Kika. Y ser feliz juntos. Merce y yo coincidimos en un festival de rock. Y aunque éramos del mismo pueblo y sabíamos quién era cada uno, no habíamos entrado de conversación. Y a raíz de coincidir con una serie de amigos, tenías un tema en común de que hablar y, bueno, surgió. Yo lo vi en el festival, pero la verdad que ni hablábamos, nada más que era del pueblo, nos vimos, qué tal. Pero al fin de siguiente, pues lo volví a ver y le pregunté qué tal se lo había pasado. Que yo me la había pasado muy bien y me gustaba. Entonces, como le había echado el ojo, pues empezamos a hablar, empezó a hablarme de la música. Yo no entiendo mucho esa música, pero me hice la interesada y bueno, pues me invitó a pasar la noche juntos y como yo vivía en otro pueblo, dije, pues vale, me viene muy bien. Desde el primer día, desde luego, nos hemos separado muy poquitas veces. Porque desde ese día yo sabía que era para mí. Pues el sueño de futuro realmente es seguir como estoy. O sea, seguir compartiendo mi vida con ella, ser feliz y realmente ampliar, tener familia, una niña. Si viene bien, bien, y si no, da igual, estoy a gusto como estoy. Pues es Enrique porque a pesar de que es un gruñón, un cabezón, pues al final siempre me da la razón, me cuida mucho, sé que me quiere. Me entró muy dentro, llegó en el momento perfecto
cuando yo necesitaba una persona que me valorara y que me quisiera. Y él lo hizo, y lo hizo bien. Just a small town girl, living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in South Detroit. Took the midnight train going anywhere. Ya mis amigos se acercan y me lo dicen. Ojalá tuviera una chica a mi lado como la tienes tú, que te deja hacer, se preocupa por ti pero no te agobia, es muy independiente, trabajadora y se os ve bien. Eso es lo que me dice mi gente. Up and down the boulevard, shadows searching in the night. Pues después de tantos años parece que no avanzas, y sí avanzas, pero pues quieres algo más serio, más formal, que vivimos juntos de hace mucho tiempo, pero no sé, un paso por su parte de que yo esté segura de que quiere estar conmigo y que un día por una tontería o por cualquier cosa que puede pasar igualmente, pero no sé, un compromiso. Creo que ha llegado el momento, bueno, de dar un paso más en nuestra relación, pues, casarnos. Este año es nuestro año, 2016. 10 años, y solo espero que lo pasemos todos muy bien, que disfrutemos este día juntos, en familia, en pareja, rodeados de nuestra gente. Y sinceramente, lo único que espero a partir de aquí es seguir siendo igual de feliz. Si ampliamos la familia, bienvenido sea. Y llegar a viejos juntitos. La verdad, yo hablando con él me ha explicado que, pues, que le ha apoyado en momentos importantes de su vida, y me encanta que se haya dado cuenta de esas cosas, porque aunque no lo hago para que él lo vea, pero sí que me gusta que lo reconozca, pues porque le quiero mucho. Y todo lo que sea ayudarle y apoyarle para que sea feliz, delante de mi felicidad. La suya. Me enamoré de alguien que cree que el matrimonio es un papel, de alguien que se queja por todo, pero me da la razón, sin pedir explicación no quiere ver que existe un Dios que puede mucho más que él, pero me lleva al paraíso cuando hacemos el amor. Oh, oh, no tiene cabellera hermosa, no es un metrosexual de la prensa rosa, porque yo me enamoré de un tipo que no me ha dado flores ni una vez, pero lleno de primavera toda esta casa vacía, no quiero rosas que arrancarán. El tiempo ha de marchitar, prefiero estar contigo y convertir todos los meses en abril. Bueno, Cari, que aunque te lo digo mucho, pero que te quiero muchísimo, que me has hecho muy, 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 muy feliz pidiéndome matrimonio, que la verdad es que no lo esperaba para nada, para nada. Y bueno, espero que nos dure muchos, muchos años, que quiero ir de la mano contigo cuando seamos muy viejitos.
Nada, cariño. Te quiero.